Chavales, recordad que con el código NOT_ATAX apoyáis demasiado al canal y recordad que si sacáis una foto o algo no dudéis en pasármelo de Instagram porque os resubiré las historias. Y pasamos con la tira. Let's go. ¿Qué tal, chavales? Vale, pues hoy estamos aquí en un nuevo vídeo y como habéis visto en el título os voy a enseñar cuál es el mejor teclado mecánico más barato en base a cómo suena, a precio y a todo. Y está bastante guapo, el precio, mirar, es muy barato. Encima os lo envían en 2-3 días como sale aquí. Y bueno, pues chavales, es este, el Royal Club de RK61. Lo puedes conectar base a USB y luego al teclado, o también lo puedes conectar por Bluetooth. Y chavales, pues eso, tenéis el link en la descripción. Y ahora os voy a dejar un par de clips que he grabado tocando el teclado para que veáis cómo suena y para ver si os gusta y así. Ya chavales, os dejo este link en la descripción para que lo podáis comprar. No me patrocinan ni nada, esto lo hago por vosotros. Y mirad aquí, chavales, solo quedan 14, así que si queréis pues aprovechar, chavales. Y hasta otra. Vale, chavales, pues este es el teclado, como estáis viendo, que es lo que os acabo de enseñar. Este es el teclado que uso para, por ejemplo, si me quiero silenciar en Discord, que lo doy F9 y así. Y luego este es el teclado, chavales, mirad. Comparar, es súper pequeño el teclado y tiene varias estas de luces, mirad. Veis FN así, tiene varias, como veis. Mirad, os voy a enseñar la que suelo usar yo, que es esta, que está bastante guapa, que le dais y sale la luz. Y bueno, chavales, como escucháis, mirad. A mí me flipa este sonido, chavales, y ya sabéis. Y si queréis que enseñe concretamente cuál es mi setup bien, con los precios de cada cosa y así, me lo ponéis por los comentarios y chavales, ya sabéis. Aprovechar ahora que está súper barato y hasta otra.